So Callum, mae wedi bod yn braint arbennig dod i nabod chdi dros y misoedd dwytha. Just yn y misoedd byr yna dwi wedi cael newid yn bywyd chdi, a dwi wedi just gweld ti'n tyfu fel disgybl i Iesu Grist. Felly mae'n braint rwan i fi gael dy bedyddio di yn enw y tad, y mab a'r ysbryd glân. Hwn di arfer fod yn oed. Mabon, mae wedi bod yn fraint arbennig i ni fel eglwys, gweld ti yn tyfu fod y blentyn i'r youth, i ddyn ifan. Wedi bod yn fraint i ni weld ti yn dod i ffydd ac yn tyfu mewn ffydd. Fel o ti'n deud, mae o'n fraint gweld y ffydd yn cael ei basio o genhedlaeth i'r llall, a mae'n hyfryd gweld genhedlaeth, o leia tair genhedlaeth o'r teulu yma efo ni hefyd. Ond gweithio dy Bedydd, da ni'n dy fydyddio di yn enw y tad, y mab a'r ysbryd.